Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Бирӕсывӕллонджын бинонтӕн баххуыс кӕнын уый нысанӕн проект «Счастье в детях»-ы фӕлгӕтты уагъд цыдысты конкурстӕ, уӕлахиздзаутӕ абон ӕрцыдысты хорзӕхджын. Проекты хайад чи райста, уыцы бинонтӕ та президент Бибылты Анатолийы номӕй радтой лӕвӕрттӕ. Церемони уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Кӕронмӕ бахӕццӕ проект «Счастье в детях», кӕцы уагъд цыд президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Козаты Гульнарайы хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ. Уый сорганизаци кӕнынӕн стыр ӕххуыс бакодта президент Бибылты Анатоли дӕр. Проекты хайад райстой 17 бирӕсывӕллонджын бинонтӕ, уыдонӕй Дзауы районӕй цыппар ӕмӕ 13 та Цхинвалӕй. Проекты нысан уыд бирӕсывӕллонджын бинонтӕн баххуыс кӕнын, банысан кодта Козаты Гульнара. Семья для каждого из нас самое главное, самое нужное в жизни. И если в доме царят взаимопонимание, доверие, тепло, уют, то это настоящая крепкая семья. И мы уверены, что именно такие семьи сегодня присутствуют здесь. Президент Бибылты Анатоли дӕр загъта, ӕхсызгон ын кӕй у, нӕ республикӕйы уыйбӕрц бирӕсывӕллонджын бинонтӕ кӕй ис, уый. Ацы хъуыддаг хорзӕрдӕм ӕндавы демографийы размӕцыдыл ӕмӕ иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ загъта бирӕсывӕллонджын бинонтӕн. Самое главное в нашей жизни – это все-таки семейное благополучие. И я вам желаю всем семейного благополучия. Я вам еще раз желаю, чтобы вы горды были своими детьми. А детям, внимание, дети, я вам желаю, чтобы вы хорошо учились, чтобы слушали своих родителей, учителей, и не только родителей, но чтобы мы все вами гордились. Давайте сделаем так, вот где четверо и более детей, тем, значит, ежемесячно каждому ребенку будем выделять дополнительно 1000 рублей до 18 лет. Проекты хайад чи райста, уыцы бинонтӕн президент Бибылты Анатолийы номӕй радтой лӕвӕрттӕ. Афтӕ ма проект «Счастье в детях» фӕлгӕтты уагъд цыд конкурс цыппар номинацийы: «Азы бинонтӕ», «Азы фыд», «Азы мад» ӕмӕ «Азы сывӕллон». «Азы сывӕллоны» номинацийы рамбылдтой дыууӕ, сӕ иу Кокойты Диана. Уымӕн хорз ӕнтыстытӕ ис спорты, у гимнастикӕйы спорты мастертӕм кандидат. Дыккаг та у зындгонд футболист, Уӕрӕсейы Федерацийы дыууӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студент, Дзауы цӕрӕг Цхуырбаты Арсен. Азы мад ссис Ӕлборты Людмила ӕмӕ азы фыд та Быценты Олег. Уыдонмӕ сӕ сывӕллӕттӕ конкурсы фӕлгӕтты равдыстой ӕгӕрон уарзондзинад, куыд зынаргъ сын сты ӕмӕ царды ӕнӕ уыдонӕй цӕрӕн куыннӕ ис. Азы бинонтыл та нымад ӕрцыдысты Цхуырбаты бинонтӕ, уыдон хъомыл кӕнынц фараст сывӕллоны. Сты хъӕлдзӕг ӕмӕ зӕрдӕрухс бинонтӕ, царды сӕм ис бирӕ хорз фӕндтӕ ӕмӕ тырнынц сӕ сыххӕст кӕнынмӕ. Поздравляем! Семью года! Я думаю, что благодарность надо отдать отцу, а конверт матери. Разве всем остальным, которые здесь сидят, не надо дотягиваться до них? Надо. Бирӕсывӕллонджын бинонтӕ стыр бузныг загътой Бибылты Анатолийӕн ахӕм хъусдард, ӕххуыс ӕмӕ аудындзинады тыххӕй. Анатолий Ильичы фӕрсы: абон ам стъолтыл, иугай стъолтыл бадынц бинонтӕ. Фӕлӕ сымах фарс мах абон стӕм иуылдӕр иу бинонтӕ. Ӕмӕ уын стыр бузныг зӕгъын уый тыххӕй. Той адӕм алцыдӕр уынынц, Анатолий Ильич. Ӕмӕ дын Чырысти арфӕдзинадмӕ тыхтӕ радтӕд, ӕнӕниздзинад бирӕ азтӕ. Иу адӕймаг дӕр нӕ хъусдардӕй нӕ баззайы. Ӕмӕ дын бузныг. Нӕ хъӕбулты дӕр ӕмӕ нӕ бинонтӕ дӕр адджынаимӕ дӕр уӕрӕх сӕвӕд. Меня эмоции переполняют на самом деле. Я очень рада, что я сегодня здесь присутствую. Я, ну, всем желаю вот того мира и добра и тепла, который в каждой семье имеется. Абон ахӕм хъарм уавӕры цы бинонтӕ ӕрбамбырд сты, уыдон се ппӕт дӕр сты не мбӕстӕгтӕ, кӕцытӕ цыфӕнды уавӕрты дӕр хъомыл кӕнынц цалдӕргай кӕстӕртӕ, ӕфтауынц сӕ царды раст фӕндагыл ӕмӕ нӕ бӕстӕйӕн хъомыл кӕнынц аккаг фӕлтӕр. Ахӕм бирӕсывӕллонджын бинонтӕ та нӕ республикӕйы ис 60-ӕй фылдӕр. Кокойты Анжела, Харебаты Арнольд, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Фыдохы хабар нӕм ӕрыхъуыст Мӕскуыйӕ. 75 аздзыдӕй йӕ цардӕй ахицӕн Уӕрӕсейы Федерацийы фыццаг минӕвар Хуссар Ирыстоны Гӕрджиаты Хъаныхъойы фырт Эльбрус. Фӕлтӕрд дипломат ӕмӕ куырыхон адӕймаджы амардыл хъынцъым кӕнынц нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ. Уый бирӕ сарӕзта Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕхсӕн дипломатон, хӕларадон ӕмӕ хъуыддагон ахастытӕ сфидар кӕныны хъуыддаджы ӕмӕ йӕ фӕстӕ ныууагъта хорз ном. Гӕрджиаты Эльбрусы рухс фӕлгонц цӕргӕйӕ баззад. Баззайдзӕнис, чи йӕ зыдта, уыдоны зӕрдӕты. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Знон изӕры Абхазы Республикӕйы Уӕлдӕр тӕрхондон ӕнӕзакъонон банымадта Централон ӕвзарӕн къамисы рахӕсгӕ уынаффӕ ивгъуыд аз сентябры президентон ӕвзӕрстытӕ банымайыны фӕдыл. Бӕстӕйы Уӕлдӕр тӕрхондон рахаста уынаффӕ ногӕй президентон ӕвзӕрстыты ӕмгъуыд снысан кӕныны тыххӕй ӕмӕ Централон ӕвзарӕн къамисӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ацы хъуыддаг сыххӕст кӕной 13 январы боны 11 сахатмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта президенттӕм раздӕры кандидат Алхас Квициния ацы къамисы уӕнгтимӕ йӕ фембӕлды фӕстӕ. Уыимӕ иумӕ Абхазы барадхъахъхъӕнӕг органтӕ оперативонӕй кусынц 9 январы Сухумы цы змӕстытӕ уыд, уыдон организатортӕ ӕмӕ хайадисджыты рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сӕ бӕрндзинадмӕ ӕркӕныныл. Все находится в рамках законодательного поля. Ни один госорган на сегодняшний момент не принял, в частности, парламент принял решение, как вам известно, обратился, принял постановление и обратился к президенту с просьбой, значит, чтобы он подал в отставку в связи со сложившейся ситуацией, в связи с тем, что общественность очень серьезно обеспокоена. На сегодняшний день ситуация непростая. Тем более на фоне всего этого Верховный суд Республики Абхазия отменил, значит, решение Центральной избирательной комиссии по избранию Хаджимба президентом Республики Абхазия. И, значит, Центральная избирательная комиссия, видимо, на днях, в течение 5 дней, объявит повторные выборы. Будет ли апеллировать господин Хаджимба и подавать президиум Верховного суда, но мне это неизвестно. Но, по крайней мере, Центральная избирательная комиссия в соответствии с законом в течение 5 дней должна объявить новые выборы. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн национ сфӕлдыстад бауарзын кӕнын ӕмӕ алы нациты минӕвӕртты иу сценӕйыл ӕрӕмбырд кӕнын, ахӕм у йӕ сӕйраг нысан ӕрвылазон фестиваль «Казачий круг»-ӕн. Ардӕм радон хатт хуынд ӕрцыдысты нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр ӕмӕ сӕ аивадӕй стыр цинӕнкъарӕнтӕ балӕвар кодтой фестивалы хайадисджытӕн. Сывӕллӕттӕ ма экскурсийы уыдысты Мӕскуыйы алыгъуызон культурон бынӕтты. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Уӕрӕх ӕмӕ дардыл фестиваль «Казачий круг» ӕрвылаз дӕр хайад райсынц нӕ республикӕйы сфӕлдыстадон коллективтӕ. Фестивалы организатортӕ развӕлгъау хонӕн фыстӕг ӕрӕрвитынц нӕ ахуырады министрадмӕ ӕмӕ уыдон равзарынц, ацы нысаниуӕгджын мадзалмӕ кӕй арвитой, уыдоны. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, равзарынц иууыл аккагдӕрты. Афтӕ уыд ацы аз дӕр. Ныр та Цъинагары астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ 2000 адӕймагы раз равдыстой ирон кафты рӕсугъддзинад. Участвовало более 2000 человек, а в нашем составе нас было всего 6. Наш ансамбль называется «Арборон», и мы показывали танец приглашения, танец хонга кафт. Было много участников, которые приезжали с других городов. Они тоже показывали именно свои танцы, танцы своего народа. Ну и, естественно, там было весело. Фестивалӕн йӕ сӕйраг нысан у сывӕллӕттӕн национ сфӕлдыстад бауарзын кӕнын ӕмӕ иу сценӕйыл алы нациты минӕвӕртты ӕрӕмбырд кӕнын. Кӕд 2 боны йеддӕмӕ нӕ ахаста фестиваль, уӕддӕр нӕ сывӕллӕттӕ схӕлар сты се мцахъхъӕнтимӕ ӕндӕр регионтӕй, стӕй сӕ фӕхуыдтой цалдӕр горӕтмӕ алыгъуызон конкурстӕм дӕр. Фестивалы фӕстӕ нӕ къорды архайджытӕ экскурсийы уыдысты Мӕскуыйы фенддагдӕр бынӕтты ӕмӕ культурон уагдӕтты. Мы посетили исторический музей, Третьяковскую галерею и Кремлевский дворец, ну, Кремлевскую елку. Да, и у нас еще был, у нас еще была экскурсия по Кремлю. Фестивалы хайадисджыты хсӕн уыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы иууыл дӕрддзӕфдӕр горӕттӕй, куыд Сахалин, Норильск ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕй. Скъоладзаутӕ сӕхӕдӕг куыд банысан кодтой, афтӕмӕй иууыл тынгдӕр сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис Кубаны областы сфӕлдыстадон коллектив. Уыдонӕн сӕ кафт уыдис рӕсугъд ӕмӕ массон. Ӕдӕппӕт дзы хайад истой 50 адӕймаджы. Гала-концерты нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты фестивалы грамотатӕ ӕмӕ кубокӕй. Плиты Яна, Кокойты Александр, информацийы рауагъд абон. Сӕ къухты бафтыд хорз ӕнтыст, не мбӕстаг дыууӕ спортсмены систы Джипингӕй ерысты уӕлахиздзаутӕ ацы спорты хуыз кӕд нымад цӕуы иууыл тӕссагдӕрыл, уӕддӕр дзы ӕрвылаз дӕр хайад фӕисынц нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ. Уӕлахиздзаутӕн дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ исӕн къорд дӕр. Лӕууойты Сева ӕмӕ Гӕззаты Олег фӕуӕлахиз сты джипингӕй Цӕгат Кавказы федералон зылды кубок рамбулыны ерысты, кӕцыты хайад истой автомобилты цалдӕр категорийы. Уыдон кӕрӕдзийӕ хицӕн кодтой, машинӕ цас тыхджындӕр у, уымӕй. Категоритӕ спорт ӕмӕ экстрим нымад цӕуынц иуыл тӕссагдӕр ӕмӕ цымыдисондӕрыл. Ацы категорийы хайад чи фӕисы, уыцы спортсментӕм хъуамӕ уа стыр фӕлтӕрддзинад ӕмӕ сын уа бирӕ хорзӕхтӕ. Азы райдианы байдыдтам нӕ машинӕ цӕттӕ кӕнын. Мӕ нын алцыдӕр уыди куырчмӕ. Гунгатӕй куы рцыдыстӕм, уӕддӕр ма нӕ машинӕ ацъӕли фехӕлди ӕмӕ та йӕ иннӕ этапмӕ нӕхи бацӕттӕ кодтам. Ӕмӕ нын афтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр кадимӕ-иу ацыдыстӕм, стыр кадимӕ ӕрцыдыстӕм. Мой хатт дӕр нӕ фембӕлдыстӕм. Цалынмӕ машинӕ ерысты хайад райсынмӕ нӕ рахиза, уӕдмӕ техникон лабораториты баййафы цалдӕр сгӕрсты. Старты размӕ машинӕйы экипаж лӕмбынӕгӕй сахуыр кӕны трассӕйы хицӕндзинӕдтӕ. Ерысты хайад райсынц Ниватӕ, УАЗтӕ, афтӕхуыйнӕг атлеттӕ, кӕцыты сӕмбырд кӕнынц спортсментӕ сӕхӕдӕг. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ахӕм машинӕтӕн сӕ конструкцимӕ гӕсгӕ гӕнӕн кӕй нӕй асфальт фӕндагыл цӕуын. Иу ахӕм машинӕ хуссарирыстойнаг экипаж уӕлахиздзау ссис цалдӕр хатты. Автоспорты иууыл сӕйрагдӕр у командӕйы уӕнгты кӕрӕдзи ӕмбарынад ӕмӕ ӕдасдзинад. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын алкӕмӕн дӕр. Фыццагдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ бинонтӕн сӕ зӕрдӕ нын кӕй рысти, кӕй ныл болит кодтой, не мбӕлттӕн, вообще нӕ болельщиктӕн. Стыр бузныг мӕ фӕнды нӕ сӕргълӕууӕг Анатолий Ильичӕн стыр бузныг зӕгъын, фӕкасти нӕм фӕндагӕй дӕр, машинӕ бацӕттӕ кӕнынӕй дӕр. Афтӕмӕй ма нӕм ноджы бирӕ чидӕртӕ фӕкасти. Фӕнды алкӕмӕн дӕр стыр-стыр бузныг зӕгъын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕдӕр нӕ Ирыстон фӕхудинаг кодтам, нӕдӕр нӕ тырысамӕ, нӕдӕр нӕ адӕмы. Бузныг стыр Хуыцаумӕ, фыццаг бынатимӕ ссыдыстӕм. Ерысты хайад райстой ӕхсӕз регионы минӕвӕрттӕ, уыдон уыдысты Цӕгат Ирыстонӕй, Хъӕрӕсе, Лермонтовӕй, Цӕцӕнӕй, Дагъыстанӕй ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъарӕй. Призон бынӕттӕ уӕрст цыдысты, машинӕ трассӕйыл цал зылд ӕркодта, уымӕ гӕсгӕ. Иууыл фылдӕр хатт цы машинӕ ӕрзылд, уый экипаж бацахсы фыццаг бынат. Кокойты Анжела, Цоциты Марианна, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 12 январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕвы 1 градус уазал. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, рауардзӕнис мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 0, ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр мит, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм дысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.